Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen adap abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Asopi apok-et aphan batai batai kachelangremdet abangphu aphan ningkan 20 an hem angsamhe vengji aphansi court pen lamrai kedeng pon. West Karbi Anglong Kheroni Police Station kepar pon angkang along tomon karting kevang ajok pensi ongdung hemrit kanahokdun. Botor Keme Committee atum pen chepatirpi ponsi kechengsi chun tirot aling competitions kepaman pon. Umlarong alongri Karbi Langpi aroi inghin abi along ok phru mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Jangmi niphai 5 arni kangsam porphai 4 apor District and Session Court Karbi Anglong Additional Public Prosecutor Sanjay Kumar Yadav pen pherangke athengno kepachini pon ateng lapu tangte Howraghat Police Station keparlo pon angkang kedamtang 2023 aningkan Phre achiklo inut Bolo Khagre Pasak abang asopi aphan porphai 8:30 apor malom tuition kachingthum dun pen hem chedambom apor ahut tovar ebeng along asopi apok-et aphan hidi anat chusat pon thorsi chelangremdetlo. Ladet pen aphi chiklo jon aphi asopi abang hem arlo me kejang ahut sitame Bolen Khagre Pasek abang hem arlo lutdun choksi asopi aphan puthot chelangrem thudetlo. Ladet pen ke chiklo jon 4 jon 5 angbong ke batai batai semi chelangremlo. Lapu-an chot kalisi Bolen Khagre Pasak abang semi apiso apok-et aphan aphrang kacharmutdetji aphan bor-isi asopi aphan kechen thuji aphansi bor-i thuronglo. Labangso alam ke aputhak semi Howraghat Police Station along semi case number 15/2024 POCSO lapen ke case number 34/2023 pabon ponsi hem kangsam semi beng pon cheklo. Labangso alam ke pen semi court along semi batai batai lamrai deng ponlo. Lapen kedamtang Jangmi 5 arni abang ke final hearing pedo ponsi Bole Khagre Pasak aphan semi ningkan 20 pathek mate hem kangsam kethap ponji aphansi court atum pen lamrai deng ponlo. Lapen ke tangka semi lakh 3 a fine kachituji aphansi pachini ponlo. Lapen jongsi lakh 3 atangka chipi thekthedetlo pu tangte puthot ningkan 3 an hem kangsam mate pathek kethap ponji aphansi court atum pen puthot pachini pon thulo. 2025 তাৰিখে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ অতিৰিক্ত ও সত্ৰ ন্যায়াধীশ পক্সো জাজ শ্ৰীমতী গীতালী ৰাভাৰ আদালতে পক্সো কেছ number 15/23, Howraghat থানাৰ গোচৰ নম্বৰ 34/23ৰ চূড়ান্ত শুনানিত গোচৰটোৰ সাক্ষীবাদীৰ সাক্ষী গ্ৰহণ কৰাৰ অন্তত আছামী বুলু খাৰিকাপচাক পক্সো, 6 অফ পক্সো এক্টত সাক্ষীবাদীৰ উপযুক্ত প্ৰমাণ পাই দোষী সাব্যস্ত কৰি 20 বছৰ সশ্ৰম কাৰাদণ্ড আৰু লগতে 3 লাখ টকা জৰিমনা বিহে। জৰিমনা অনাদায়ে 3 বছৰ অতিৰিক্ত সাধাৰণ কাৰাদণ্ড প্ৰদান কৰে। এই গোচৰটোত বিশেষকৈ আৰক্ষী অধীক্ষক শ্ৰী সঞ্জীৱ শইকীয়াৰ পদক্ষেপ প্ৰশংসনীয় আছিল। উক্ত গোচৰটো চৰকাৰী অধিবক্তা উপেন দত্ত আছিল আৰু তেখেতক মই এছিষ্ট কৰিছিলোঁ। এইটো হাওৰাঘাটৰ কেছ আছিলে? হাওৰাঘাট থানাৰ কেছ আছিল, হয়। কেইবছৰ হ'ল এইটো কেছ চলা? কেছটো এবছৰ হৈছে। হয়, এবছৰত জাজমেণ্ট দিলে। হয়। ঠিক আছে। হ'ব। Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo pon Tharve Hidi Chekbong Philangpi along kedamtang Jangmi niphai 5 arni arni kangsam porphai 4 apor tomon karting thepo kevang pen ajok pensi ongdung hemrit nahokdunlo. Labangso along semi thengpi tovar along kebap merhing anujok kekrep lapen ke thengpi merhing along kebap-et ajok pensi rat atum pen semi merhing chethor pon longledetlo. Labangso tomon kethe pen kevang pen ajok pensi rat atum pen semi kedo kethak kesung aphan chetong pon nangkoklo. Labangso tomon kethe pen hem kedodun pen ajok pensi kedo athai ke semi kavedet ajok pensi rat atum ta kesung pen chetong pon nangkoklo. Labangso along kesungdunnei atum lo putangte Chesong Rongphar alangli ke forest asaikhi lo. Hem angton rudun laplo. Hem arlosi apiso aso atum kedo ajok pensi kephere seme okchun hur klempher asonsi thekpon longlo. Lapen ke piningve alanglitum konatsi kedo kethak puma puta alanglitum pen kesung chetongpon nangkoklo. Phursing Tokbi Philangpi alangli hem seme monit ave apor ahut pensi alanglitum hem seme tomon karting pen ajok pensi angton pen seme jappon laplo. Phukok chotun chodangji ahem ta avedetlo. Non alanglitum ke kesun thektiklo lapen osomar ta bihek halang puta pachinipon. Labangso tomon kethe ko-an apor lomsi vang lale? Ko-an apor ne chinine, ne ta la ne. Lapen nangli hem pen kopipi ahormu tong keheno dunlo ne? Lo, almari, hen, angton ta heno thailo. Jok cement jok hen ta heno thailo. Te labangso tomon kethe kevang ahut nanglitum arlo tong do ma mate, arlo si do. 345. Thang khelang bo osomar pini. He, thangthe. Osomar abang ke. Mana arong lo lake ha? Langpi Patar ro. Langpi Patar ro, ma hem lo lake? Rongphar hem. Amen ne? Chonsing Rongphar. Chonsing Rongphar. Tang ave duty. Inglong nasi puri ma. Kopi a-duty le, kopi asai tang klem lo ne? Forest. Forest. Chalo. Tomon si kapangholo pusi, tomon kapangho abang jongsi ladak council pen chenglok rat aphan kerapji aphan kamatha jongsi do pulo tangte halabangso kamatha halabangso avarsai kipiji along abang ladak ta piponvek nangji pu abang neli abang ardi pidun ingtunglo. So hem pangdet meniat demon kevang amat makam kat demon kevang amat si di. Alam ni jok dak hem ave jok ta meniat ta. Amat laso aphi mane demon vanglo, angton pen oipon japlo. Amat si jono netum ke nongve ke dobong nang adim ta avedetlo. Pe choi pun netum ta mane cham laplo. Nongve sangbong nang adim ta avedetlo. Boha non tomon karting kevang ajoine ting hajar an ta sop nangphalangno pithai lapensi nangtum asapso neliphan nangkerap do asonte si neli nangtum aphan nangchipudo. Son kerap, Red Cross, CM la thai atum aphan pine, hala mane latum le do, latum se nangkerap pulote me ongchotlo pu ajalo neli abangke. Laso kerap do pulo tangte council pen ta nangrap tame nangrap nangji pusi neli nangtum angno chipupon lapen Red Cross atum ta nang kacherap do pusi arjulong, lasi halatum ta nangcherap duntha pusi neli nangtum aphan nangchipudo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo apot Sanglang Kehat picnic spot along botor keme committee atum pen chepatirpi ponsi kechengsi karlitang Chun Teron aling combination ajaimek paman pon. Bangso ajaimek along pen semi KBC amaiphu Philip Tisso pen chephempu pon amei along alihi aman pen Reverend Benting Teron, Chun Teron arong asar Gaonbura Teron atum ta chetongdun pensi jumesen jumesen alamthe jaipon. Labangso angling combinations along kechengsi anong-e kechepalong pon labangke Anando Teron, ingdeng hini anong-e Biren Teron, lapen kethom anong-e Robertson Teron atum pensi chepalong ponlo. Lapen botor keme committee atum pen semi Nilip along kedo kethe keding atum pen kecherap chetongdun thek apot alanglitum pen kachoro pajir pon. Lapen kevang selang achengkan ahut pen semi lapuson asai Nilip combination si padopon selang mata alanglitum pen puthot pachini ponthu. Thakthak si nelitum botor keme committee hoi pen pining kebi pon ason thakthak si ako puthot mo aphong aprek sitame second angling competition kebi ponji aphansi nelitum chesik ponlo. Lasi labangso botor keme committee hoi pen pini labangso angling competition kebi pon Nilip arat kethe keding arat atum na, alangtum akhei adat pen nelitum aphan nangcherapdun do. Lasi alangtum pini labangso angling competition along nangcherapdun Nilip along kethe keding do-an aphan tame nelitum botor keme committee hoi pen kachoro pajir pon iklo. Lasi puthot non kevang jilang an tame ako nelitum kebi pon ahut la-an sose Nilip arat atum tame kethe keding lapen ke participant tame an sose nangpa-ongdunji aphan tame neli chiningri ponlo. Lasi puthot, Nijang Karbi Anglong Karbi Langpi aroi along inghin abi along pen semi kedamtang Jangmi niphai 5 arni Rakom Okru ajaimek paman pon. Karbi aphurkimo along langdamle putangte, hako pirthe kangduk longle kangdut ahut pen semi Rengbong Humricho ahut pensi ningkan esek pen ephong pam kachecham aphan pu panongsi Karbi Anglong arlo alongri tin along pen sitame amethang alangroi alangjeng along pensi ningkan esek aphan ephong ok epru achemek semi paman ponlo. Labangso jutang pavirvedetji parengverji aphan pusi Umlaroi alongri along sitame aningkanvang sitame Karbi Langpi aroi Inghi Rakam ok abi along paman semi ponbom vangbom ason thakthaksi kedamtang Jangmi niphai phor arni semi Umlarong alangroi along semi ok epru achemek paman ponlo. Penang aningkan Umlarong alongri along semi Rakom ok phru kepaman pon along Umlarong Habe ri Mensing Teron pen chepahemphu pon along Umlarong Habe bang throk lapen ke rong asar rong amekar atum ta chetongdun. Labangso jutang kepavirvedetji parengverji aphan semi non ove kimi atum anta kacherap chetongdundetji aphan semi Umlarong Habe ri Mensing Teron pen chiningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Ok epru pen nelitum hako Habe sar, Haren sar, ekethan atemo chini pen nelitum ningkan asek pen nelitum Karbi Langpi along ok epru nangkokdun ke lahelo. Ningkan asek pen nelitum bulok ta ahut sar do-an, lar do-an, Habe do-an, Haren do-an, tu nelitum chini ke komatsi Habe si chepahemphu nangji ma, komat Habe si ok epru chepahemphu nangji ma, labangso nelitum kechebak duduk, lasi pini alangli sar Mensing Teron Habe aphan, Mensing Teron Habe dan, aphan si jong, aphan si jong, aphan. Non nelitum hiru choklo, hiru chok tangdetlo pulote nelitum ta along tum pen aphi ta hala hiru alang kelo ahut ta beng arme pensi nelitum, urong puthi pensi nelitum ta Deuri pen, Habe pen, beng arme. Si beng arme pen, hiru alang ke. Ante la Umlarong ahavar longri lo. Rong ko-an do, lapen Habe bang ko-an do? Nelitum Habe ke bang throksi do. Arong bang? Arong bang ta rong pharo isi ra rong pho an do. Ningkanvang ta laso. Oh, ningkanvang ta nelitum along so bang ke phluphleple lang, pini an ningkan pharo ta sose remlo, labangso Habe sar Haren aphan beng kadam din laya te. Ningkan asek ke beng arme churi nangji, Karbi Langpi nangji, no, chipi nangji pu labangso na beng kadam la. Aron ateng lo, si nelitum lo, anta, hala sa, phisar phusar, Habe Haren sar na beng kadam lama ateng si, pini anta klem ponbom nelitum labangso Karbi aron ajutang abang. Komantu pensi laso han, ok han kachuri ko laso nangkeplang-iklo? Labangso kachuri ke neli ta, aningkan abang ke pini aningkan pharo ta sose tang te longri nangkeplang cheng pen. Halabangso longri nangkeplang cheng ahut pensi Habe sar Haren sar nangkethan atemo pensi nelitum anta klembom. Labangso ok epru lake arong kethenei lo. Arong kethenei lo. Ningkan esek pen. Oh, ningkan esek pen. Tangte kopi pi chesik nangji rong arat atum laso ok epru nangkedunji aphan? Lake rong arat atum kechesik nangji ke la, ok eri ajaton si nangchesik nangchedam po, hakrung sok la sita nangchesik nangchedam, chevan si churi dun nangpo, chingno free le chibi nangpo. Lahelo. Pini karkli kaphejo pon ke koson lo? Karkli chephejo ta mesen. Karkli chephejo ta mesen, lapen ako rat aphan non ta puthot ako pachini pon thulo. Pini ke Karbi Langpi bang sorkar atum mane tangki jiphu ta do. Lasi laso armu ko adim ta do, nahek adim ta do. Lasi rat aphan ta than ponbom neli nelitum, lasi pachiri pon che aphan man ta than ponbom neli lasi along ta. Ya, lo. Tangte non adap abirta an abang ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi arning sang abirta le puthot chetong pon chilonang. Kardom.